Aitoki taata ajoki intae enalatia ai Enkai natudung'o intae paa ore intae amu einyala intae olatu neinyal intae kulikae arikok otii kuna kishu. Neitu adung'u orgilata, neitu adung'u orpororo, neitu adung'u olosho olosho muj lemala atudung'utua. Najoki intae ntapaash entoki naji UDA amu kamut intae nemayieu nemut elatia ai amu ore kulo arin 10 kaing'orita doi intae naa kadolta osina onyaita intae. Amaa dii amu eishooki apa oltung'ani iropiyiani muj oosipitalini ebiotisho pemitoki anyamalu. Kainyoo dii eishoo intae ele tung'ani? Isho intae sipitali? Kisho intae sipitali? Kaji apa eimie nena ropiyiani e sipitali amu etejo naji entomononi tenewueji torbaribarani kisho. Tenimuoyu ninye teneme enkiti sipitali ormusheni niyaka amu meetae irkeek toosipitalini meetae aitoki. Naa oltung'ani otumuta pookin naijo. Kayieu najoki ore entoki nang'as aasaki intae kuna tomonok ajoki intae ore ake ninye esiai e biotisho kashetaki intae sipitali tena murua pemintoki anyamalu tomonok niminyamalu inkera. Ore dii ena kop naa enkop osina tesiai enkare. Neitumia ole Tunai imbilioni o mbilioni ejo aitaki intae enkare. Keitaki intae ole Tunai enkare? Kai nang'as ajoki ntoore amu kayiolo ena kop naturuo enkare openy kayiolo ajo ketii kai naa kisho ake intae ajo ore amu ketii iropiyiani county ore ake ejo enkare kaitaki intae enkare pemintoki anyamal kuna tomonok amu ketii taa nena pookin hoo naa kuna kera inyi tejo naaji isumishasha nkera nisha nkishu toonkang'itie neishu sukuul ashu netum mpala muj neponu apetaa inaduo pala Neigeritoi iltung'anak anaake kake ore kulo tung'anak oigeritoi nalo neme lenakop nemeeta enabaikinoto emali ang. Kayieu naa kisho ake intae ajoki ore ina nena kishu inyi nitimira aitoiboitie kashukoki intae amu aiger inkera inyi piitoki apik inkishu nkang'itie. Ejo ore dii enkipa mekure apa igeri inkera ormaasai naa ninche nari igeri anaa irkeek. Ninche igeri anaa irkaranini. Etaa apa kulikae tung'anak otii nena milangoni etii pooki wueji. Ata enewueji enkiporoi tenewueji baria ashu pooki wueji. Kayieu najoki intae naa kajoki kuna kera ainei ore adake tenajing ina rikore amu ekijing ore ebaya olapa ake ninye lioudo le 10 ketii inkera ina murua ake ninye natipika enkipa ina amu entaboi teneeku iltung'anak ilaisinak naa irkarsisi. Atejo sii apa ore ele orere kenyamal amaa iltung'anak laa keji ake maitiaki inkulupuok enye anaake mpaka naitiakiki nanu nara olakili nara orbungei lowuarak eji naa lelo owuarak oitoki ajo eji pinchosho bunge naa ninche otimira Mao naa enkipa ina pooki wueji kipe pancha aitoki aning eji ekwetita eji ajo kiyieu neeku irbungei amaa taa tenejing lelo erikore oiterutua aya nkulupuok ang aikonyari iyiook hoo nai tenejing ina rikore kaa kiyie ing'ua ele osho kayieu najoki intae ng'ura kulo arikok oojo ng'oru ilorikan amu mee ijo peenapi aa kejo peemut peinosie intokitin inyi kutoka Enkipai mpaka Mao. Amaa najo oltung'ani ayaki intae lungu ejaji kenta rais neyiolo enaitaasita iyiook kulo tung'anak kenyor intae? Naa ina pikijoito mikincho oltung'ani oji Ruto kura ormaasai aikata. Naa ina pikijoito mikincho ilo tung'ani entoki naji senate amu ore kulo arin 10 naa osina keyaka iyiook etumuta iyiook. Mikingil aikata aisho erikore. Nchoo etum erikore metii ake ninye enang. Naa nijo etiu oltung'ani ojo Lentutu, maibung Lentutu. Pamatii oltung'ani olo aisiritore, irmang'ati omutita iyiook, kai dii ebaiki, kai inkoko intae piintoki apuo aisho oltung'ani laijo ele erikore. Amaa dii enkae olong amu atejo kaisho ormaasani metaa ninye oloti lai. Kang'ae dii aka ntae ole Ntutu? Amaa dii amu aka ntae orkakisangi oji Tiamilei, Tiamilei, Tiamilei. Keshomo duo ninye enakop muj nelau ormaasani oidim aitaa oloti lenye. Amaa taisere teniwang tilo orika tenkoitoi naba anaa enaiwuang'ie, kang'ae naaku orgavanai linyi? Ime Tiamilei? Ntapaashaki ilo tung'ani amu enyaanyuk ake otiamilei lenye. Naa kajoki ilo payian totona otiamilei tenkang ino amu meeta ninye olorika lormaasai likincho oltung'ani oji Tiamilei liakua nisul. Amaa Tiamilei enkerai ino.